Ah, Mr Williams, steddwch. Yn gyntaf, ga i ddiolch i chi am gamu fyny a rheoli'r wing mor gydwybodol dros yr wythnosau dwytha. Mae'n amlwg eich bod chi wedi llwyddo i adennill awdurdod yn dilyn ymddiswyddiad, Miss James. Mae wedi bod yn pleasure, mam. Fodd bynnag, y teimlad misg y tîm rheoli ydy bod ni angen tynnu llinell o dan be ddigwyddodd, ac felly awyddus i ddod â gwaed newydd i mewn. Dyma Simon Firth, S.O Newydd, y wing. Edrych mlaen at gydweithio. Mae Simon wedi cael ei benodi oherwydd y record gwych sydd gynno fo yn trawsnewid wings trafferthus. Mae'n amlwg y bydd hyn yn golygu bod chi yn dychwelyd i'ch hen rôl tra bydd Simon yn setlo. A dwi'n siŵr y byddwch chi'n help mawr iddo fo tra bydd o'n rhoi'r systemau newydd neu lle. Mam.